берахь дуьйна, суна хьо марздина. Хьоьга дагара дуьйцуш, хийла ойла йина. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дайдер салам, маршалла хуьлийла ассоциация «Салсабил» цӀе йолчу куьйгалхошна. Дала реза хуьлийла шуна массарна, Дала диканца бекхам а бойла, аш Гуьржехьа бусулбачу нахана тӀедайтина долу, хьакъикъатан аьлла долу ахча хьакъ кхаьчча, бусулба нах кхузахь, хӀара уьстагӀаш, суна тӀехьа долуш долу уьстагӀаш эца а эца, хӀорш Дала мукъ лахь цхьадерш урсаш хьокхуш, уже болх беш бохуш бу кхана тӀехьа, цхьадолчарна болх беш болуш бу, хӀара дисинарг Дала мукъ лахь урсаш хьаькхна, хьакъикъат кхочушдийр долуш ду Дала мукъ лахь. Цундела бусулба нахана шуьгара чӀогӀа пайда а баьлла, хӀокху махкахь болуш бусулба нехан цӀарца шуна баркалла а олу ас «Салсабил» цӀе йолчу ассоциацин куьйгалхошна. Оццахь дакъа лаьцначарна массарна Дала цара даьккхина долу Ӏакъикъат Дала шен дуьхьа дойла, Дала къобал дойла церан суннат, цара ара а яьккхина йолу Ӏалашо, Ӏакъикъат суннат Дала къобал дойла, бусулба нахана шуьгара чӀогӀа пайда а баьлла, Дела реза хуьлийла шуна массарна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.